Mushana Productions. Haza bangizire ngu okaba ori munywani munonga. Teekaho. Ngu okaba ori munywani munonga. Noomanya aba nabo nibateganisa kandi obwe niiwe nkwenda. Okaba ori munywani munonga wa Kemigisha. Kemigisha nomumanya? Haza batakabangize ngu Rev. Mugusha niwe yaabaire nayenda kutaasya. Nangwa ngu atakimutaahize, mpuriire orundi rugambo ngu nibakikwatagana omu nshonga z'ekishengye. Kandi obwo Rev. Mugusha aherize kureeta omwana omuka ngu n'owa Kemigisha kwonka batakabangize ngu niwe yaamumuzairemu. Kweri. Hati aga amaguru gu orikureeba, ninduga n'aha kanisa na Rev. Namusiga aha kanisa, niinyenda ongambire amazima nk'omukazi mutaahi wangye, eki orikumanya ahari Kemigisha na Rev. Mugusha. Kwonka eby'okugira ngu naamupangisiza, tindakubiihe, tindikukimanya. Kureka haine ei mbaire mufuniire omurimo. Kemigisha obu abuzire ebiro ebi, mbaire niimanya ngu niho yaagiire. Ari omu senta, Rev. Mugusha ngu nimwo amupangisiize. Ka waahunama shi niki eki eki waatiina kungambira? Ngambira otakantiina. Noomanya haine n'obu amugira ati kyabaho otanshwirire haakiri onzaaremu omwana. Nambwenu ogwo omwana waawe kw'omukama naabaasa kuba ari n'owa Rev. Mugusha tindikuhakana. Kandi ka waarora, niiwe wambuuza naanye nkakugambira. Huumura, huumura. Naninkushaba kukubuuza. Noyenda kumbuuza? Ee, nobaasa kumbuuza. Ninkushaba ongaruzeyo owa maama. Nkugaruzeyo owa maama? Ahabw'enki noogamba otyo? Ahakuba maama Natasha takunkunda, takunyenda. Maama Natasha takukwenda? Reeba ngugwo yaija. Wow, how are you? Hey, you're fine. Narugayo. Eizooba haagyenda hata? How was your birthday? Eh? Very fine. Wow. Wow. Eh, bikwasa hariya. Madamu yatakizire shi? Barekere ture. Yatakizire kuruga omu kasheeshe? Yatakizire. Eh. Yewe. Ahandi teine shonga. Wow. Happy birthday. Eh. Oh. Andikube. I know, it's your birthday. By the way, eriizooba nookimanya ngu niiwe omugore w'orunaku, omugore w'orunaku, omugore wa wiiki. Ka birthday taririzirira omuntu mukuru. Good. Wow. Now, eki naakora, close your eyes. Kwata amaisho. Close your eyes. One, two, three, open. Wow. Wakamanya. Egi ni perfume mama ei yaaba ayeteera tikiine sente. Okay, yeteereho kakye. Nikanuuka gye. Good. Nagaruka nakureeterayo. Ako akati karankwate. Nikaza kukuhika. Egi ni style ensya. Nikaza kunkwata. Omurembe omusya iwe gyenda okajware. Rooko okatemu. Rooko okatemu ogaruke nkuheereze ebirabo ebindi ngiire aha. Iwe rooko okatemu ogaruke nkuheereze ebindi. Akankwasa. Yes, uncle. Where are you? Wow. You look nice. Thank you. Wow. Hmm? Wow. Happy birthday, baby. Wow. Hey. Happy birthday, what? Hey. Wow. Yo, omugore. Come and sit. smart. Please akankwasa. Haine eki nkwenda kukugambira. Haine ekinyizire aha mutima gwangye. Naaba ninkushaba ngu tukundane. Niinyenda ngu tuze omuri rukundo. Rukundo? I picked an interest in you. Kwiha oija, haine oku wampindwire omutima. N'okukora tinkikora. Ninsiiba ninkuteekateeka. Nikyo orikureebera ngu niinyenda kukora ebirungi. You will be the only woman I will ever love for the rest of my life. Please. N'omukyara ogu omuntamiize, nindeeba ngu niiwe oriho. I want to make you forget about the past. Niinyenda ngu oyebwe n'okufa kwasho. Nkubeereho, mbeere Ruhanga w'omu nsi. Buri kimwe ninza kukikukorera. Please nyikiriza. Tokunkunda? Ninkukunda Uncle. Nonkunda? Ninkukunda. Wow, stand up. Ninkukunda. Thank you. Kangwasa. I love you. Please. Nkakupikingaho interest. Nooza kushoma. Ninza kukukorera buri kimwe. Please. Come. No. I love you. Please. Please. Uncle, leave. Hold me. Uncle, leave me alone. Hold me. Please. Uncle, leave me alone. Uncle, leave me alone. Please, nyikiriza. Ni Uncle, leave me alone. Nonda kundeera egiraasi. Leave me alone. Tokuha abantu bakuru ekitiinisa. Uncle, leave me. Tokumpa kitiinisa. Uncle, leave me. Eh? Wayata n'egiraasi. Wayata egiraasi yangye. Uncle, leave me Eh? alone. Nonda kunteera omusyo. You. Eh? Nonda kunyitira omu nju yangye. Nonda kunteera egiraasi. Leave me alone. Eh? Wakwata omusyo kunyitira omu nju yangye. Uncle, Omu nju yangye nimwo orikwenda kunyitira. Omu nju eyangye nonda kunyitiramu. Uncle, leave me alone. Please. Ah, reeba ebi waareetsire. Re, nanda kunyita, ya nanda kunteera egiraasi. Re mbabwa, mbabwa. Nkagaba mbigambire re. Reeba eki wandeetiire re re. Yariyo nampa ekirabo re. Yariyo nampa ekirabo kya re. Ngu ni za perfume. Nankwana bukwana. Omu nju eyangye. Nankwana bukwana yaagira ngu nampa perfume namugira nti you. Omwana muto w'emyaka 15 kushanga nonyemanyiiza. Nyowe nkakureeta aha kukuyamba Aunt. omu nju eyangye. Mbyeho nookora eki ekiteta ky'obaire wakiyamba. Naakugira hunamira aho. Hunamira aho. Ronda ebintu byawe obiiheyo, ekiteta ekyo okiihemu haza. Ronda kasasiro zaawe orabaho otaahe. Ebyo by'okukorera omu nju yangye. Honey. Okareeta. Honey, I'm really sorry. Okareeta. Baby. Ah ah, hunama. I'm sorry. Shh. Nanye nkanta kumanya ngu. Hunama, okareeta. I'm sorry, darling. Ah. Nakweshengyereza. Hunama. My dear. Shh. I'm really sorry. Honey. Rahuka, rahuka, rahuka. Ooh, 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 ooh. Komukama waaba ki? Komukama. Waaba ki? Komukama waaba ki?